Берлинехь вийна Хангашвили Зеламха дӀавала бӀеннаш бахара ПӀенгазарчу Дуисе. Нохчий, гуьржий. 40-ра ваьлла Зеламха Нохчийчоьнан маршонан новкъахь жигархьа хьевзина президентан Масхадов Асланан уллехь тӀамах чекхваьлла бӀаха вара. Амма кхалхар нисделира цуьнан Берлинерчу Моабит кӀоштахь. Шен цӀахь я Гуьржийчохь маьрша вехийла доцуш, юьхьанца Украинехь ваха гӀоьртира иза. Амма цигахь а ца карийра паргӀато. ТӀаьхьакхийра вен арабевларш, ведира Германе. 15 шо дара тхо цхьаьна долу, 19 шо ду хӀинца, пхи доьзалхо ву. Дукха хилла ду и хӀуманаш. 2005 шарахь тхо цӀа даьхкинчул тӀаьхьа, Гуьржех тхо цӀа дирзинчул тӀаьхьа, цу тӀамехь-м иза кхаа шарахь бен хилла вац. Он уехал. 20 шо дара цуьнан и тӀаме дӀавоьдуш. 21 шо дара. И в конце 2004 года цӀа вирзира-кх иза. Но уже 2005 года чӀогӀа дукха хийртина-кх уьш и дӀаваккха, цига адамаш оьхуьйтуш. Гуьржех. ТӀаккха цу хенахь с четвёртого года Саакашвили Ӏедал дара цигахь. И чӀогӀа сема а дара. Цара и муха къасторх ца хаьа суна, но гучудолар-кх церан и уьш бахкийтиний, уьш гӀерташ буй. ХӀара воцург кхийнарш бара церан спискаш юкъахь, байа безачеран спискаш юкъахь. Масийтта серьёзно хилла случай ю цигахь. И цхьа случай вовшийн хӀинца эцу Панкисехь Ӏаш долчу къоман юкъехь чӀогӀа ирча юкъаметтигаш галйохуш хилар, хӀунда аьлча гергарлонаш цу юкъехь дара. Вовза воьзарг цу юкъе хьакхийна вара. Дукха стрессаш хилла ю-кх тхан эцу хьолахь. Дукха хӀума хьалайна ду. Са дӀадала хӀуъу хало лаьа, ну, и мохк мостагӀчунах кӀелхьарбоккху шаьш аьлла дог-ойла яра цу хенахь хилларг. И ваъ вацара радикалист. Цуьнан инзаре дукха накъостий болуша, лоруша а даг хилла ву иза, хьавеана ву иза. Цунна улло, цуьнан царний дӀабала кийча дукха накъостий а бара цуьнан. Шайн са дала кийча болуш накъостий бара. Цо муьлхха агӀо а цара лаьцна елехь а, Дала шен-шен хьекъал луш ду-кх стагана дуй. Цаьрца цхьаьнца а хьо иштта ойла еш ву-кх, я хьо иштта ойла еш ву-кх аьлла, я дог сема ца доккхуш, шен гергарло дӀакхаьхьна цо даима. ЦӀа дуьйла олуш а дара цо цаьрга. Хотя тӀаьхьа уже уьш цӀа даьхка царна бакъе йоций и гуш ма дарий вайна. Гуьржехахь царна цу чу буьтур бац аьлла, Интерполе кхайкхина хӀуманаш дара. Я и бахьана хила дезара цара цо латтош йолчу юкъаметтигашна тӀехула, я шаьш и защитить ца вина дела, шаьш цунна кхочуш внимание ца йина дела, и аьлла шайна тӀера декхар тӀера даккхар дарий техьа аьлла хеташ ю суна. Хангашвили Зеламха пӀераскан маьждиге рузбане воьдуш вийна. Хиллачух лаьцна дуьйцу Германин талламан урхаллин куьйгалхочун гӀовсо Мелиус Карстена. Wir hatten am Freitag, den 23. August, Кхушара марсхьокху беттан 23-чохь кхузарчу жимачу паркехь стаг вийна. Кхелхинарг Гуьржийчуьра нохчи ву. Ткъа иза вийнарг велосипедехь хилла. Цо коьртах тоьхначу герзах нисделла валар. Сан коллегийн боккха аьтто баьлла, стаг вуьйш гина тешаш хиларна. Цара сиха полици кхайкхина хаам барца. Оцу бахьаница чехконца куьг бехкениг лаца, чувалла йиш хилла тхан. Иза хӀинца кхузара гена йоцучу Моабит изолятор чохь ву. Хьастачу дийцарехь, Сибрехара схьаваьлла, харц паспортца Европе веана Соколов Вадим цӀе шена тиллина стаг ву киллер. Also mit einem Fahrrad die Tat zu Стаг вийнарг велосипедехь хиларо гойту иза кечам бина араваьлла хилар. Nicht spontan gehandelt hat. Сиха кегий урамашкахула чекхваьлла, полицин машинах вада дагахь иза леллиг го. Viel besser flüchten. Велосипедца машина чул атта ду лела. Аша иза соьга профессионал ву я вац хаттахь, хала ду бина таллам боцуш цунна жоп дала. Цо дӀакхоьссинчу хӀуманашка хьаьжча, карийнарг зерах олийла дац иза профессионал ву я вац. Таллам бан беза дукха хӀума ду. Цунна Ӏалашо, стенна вийна цо стаг, иштта кхидерг хиъча бен къастор дац бакъдерг. Германе баьхкинчу мухӀажаршлахь вуно дукха бу Шемара, ОвхӀанистанера, шай-шай еза проблемаш йолуш баьхкина нах. ТӀехь кхерамаш латтарна баьхкина уьш. Оцу массо а нахана халато лалур яц Германи. Ткъа дика хир дара оцу наха шайн кӀо бен хьехамаш кхочушбеш, ларлуш уьш хилча. Далур доцург ду уьш массо а Ӏалашбеш, царна хӀоранна тӀе ха хӀоттор. Überhaupt nicht machbar. Швецехь тховкӀело яьккхина иза яларе хьоьжуш веха Хангашвили Зелимхан ваша Зураб. Цо дуьйцу Гуьржичохь, цул тӀаьхьа иза Украине дӀавахча, тӀаьхьара ца бовлуш, киллерша иза лехна хиларх лаьцна. Тхо 1991-чу шера дуьйна Заводской районе, Киров посёлке, тхо хӀусам йолуш, цига дӀадаьхкина Ӏаш дара тхо. Зелим цигахь вара, со, да, нана, но Гуьржех хӀусам яра тхан, цига хьадогӀуш, дӀадоьлхуш, иштта Ӏаш дара тхо. ТӀом болабелча, тхой дай мохк хетташ, тхош декхар а хетташ, тӀом болабеллачу хенахь бевдда Гуьржех хьабахкар нийса а ца хеташ, тхой нахана юххе а хӀоьттина, тхош долург дийр ду аьлла, севса ду цигахь. ТӀаккха иштта Зелима шен декхар а хеташ, шен дай мохк аз бойла а ховш, аз бахьана долуш хилла ву цигахь. 2007-8-чу шарахь хилла случай. Ну, аза гуча а даьлла, до а ца луш, дисина ду церан. ТӀаккха 2015-чу шера, вайна ма-хаъара, цунна герз туьйхира цига, тӀаккха Ӏедал хийцаделлачул тӀаьхьа тешам боцуш Ӏедал долу тхуна хаьара иза, но до такой степени оццул цара допустить дан аьлла ца хетара, но дирах цара допустить хӀума. ТӀаккха динарг а къайла а валийтара цара, цхьа а хӀума хьа а ца зийра цара, ша йолу материал дӀа а йийра цара. Цунна тӀаьхьа Германи тӀаьхьа бухур бу аьлла хета ца хетара, хӀунда аьлча аса Гуьржехара ара ваьлча, хӀинца чисто шен дезалца, шен болх, хӀума лаха а кхин а ара ваьлла Ӏеш вара аса, тӀаккха царна хӀун новкъа ву аьлла хетара тхуна. Кхин новкъа ца хилча, хӀунда тӀаьхьа бовла беза аьлла хетара тхуна. ТӀаккха кхузара Ӏедале цунна хӀума а дайтур ду аьлла а ца хетара. ХӀунда аьлча кхеран Ӏедал мела а чӀогӀа хетара, а Гуьржийн Ӏедал аса гӀазкхашца мела а гергарло долуш дойла хаьара, цундела цигахь тешаме доцийла хаьара тхуна. Суна хета, вайтинарг ФСБ вайтина саг ву аьлла. Суна эца Гуьржех цунна тӀаьхьабевллачеран цигарне хьайогӀуш йолу цепочка ву аьлла хетара. Ну, исполнитель, может, кхин ву герз тоьхнарг. Ну, ерриг цхьа шайга хила езаш ю-кх аса оцунна тӀаьхьабевлла, ахча а эцна, нах а бобеш, ахчанаш, ахча деш болу нах буй. Гуьржех цунна тӀаьхьаяьлларг ФСБ йойла ховш дара, 2006, 7-чу шера тӀаьхьабевлла хилар иша оцу ФСБ-но, Нохчийчуьра спецслужба юкъе а йолуш, цигарне хьадогӀуш долу ховш дара. ТӀаккха юха Тбилисе цунна герз тохара ФСБ болх бойла ховш дара, церан куьге деш дойла. ТӀаккха хӀинца кхуза тӀаьхьа енарг а ФСБ йойла тешна ву со. Берлин. Жима Тиргартен парк. Кхузахь вийна Хангашвили Зеламха. ХӀинца а хаало гӀашлойн некъа тӀехь цӀий томах. Хангашвили вер талла долийна бен дац. КӀезиг ду цкъачунна хууш дерг. Европехь дуьйла даккхий зуламаш зерца евза интернет хьашкахула талламаш бен, Беллингкат тоба, Инсайдер, Шпигель газеташ. Цара бинчу талламо бахарехь, Хангашвили вийначо ша зулам дале 10 де хьалха даьккхина Европе ваха паспорт. Иштта сиха атта а елла цунна виза. Амма паспорт из веха аьлла ду Петарбухахь. Ткъа оцу тӀехь гайтинчу адресца ване а вац. Иза дац ур-атталла ша адрес а. Цундела, боху хьасташа, зуламхо тешна а ваийтина цхьана къайлахчу сервисо. Берлинехь бехачу Ичкерин векалша гайтира Хангашвили Зелимха вийна меттиг. Вай хӀинца вай долу меттиг, Зелимха вийна меттиг ю, паркехь вийна и, 23-чохь, 12 долуш иштта кхузахь вийна и, рузбана воьдуш хилла и. ТӀаккха массо а агӀор тӀамца дакъа лаьцна хилла совнах, оцу дезачу дийнахь, рузбана воьдучу дийнахь валар нисделла цуьнан, Дала мукъалахь, и шахид хиларе сатуьйсу вай, хир ву и, Дала декъала войла и. Оцу меттехь хилла ду иза, Зелим иштта кхуза хьавогӀуш хилла. ХьавогӀучу заманахь цунна тӀехь велосипедца тӀехь хехкина вогӀуш хилла, еха месаш йолуш, хьадийцарехь. ТӀе кхоччушехь, жима генна тӀехьа букъа тӀе тоьхна цунна тухуш долу герз. Цкъа тоьхна цунна, галваьккхина цо, хьадийцарехь, галваьккхича, велосипед хьан тӀе хехкина, кхин хьан меттавала, кхин кхузза-дивзза тӀе тоьхна цо цунна, коьрта тоьхна. Иштта юкъа коьрта а тоьхна, иза метта Ӏаш, гӀанте Ӏаш, дехьа-сехьа Ӏаш, шайн къаркъанаш Ӏаш цхьацца нах кхарна гина, цара гор бахьана, дехьа лаьтта Ӏедале хьа а кхайкхина, орца далаелла, кхайкха дина, дукха сихонца Ӏедал орца а даьлла, оцу дӀахехкина дӀавахана, велосипед хехкина. Цо дӀахехкина, оцу хийца тӀе цхьана шен коьрта парик хилла цуьнан, коьртаниг парик, тапча оцу юкъа а йоьллина, тапча велосипед хи чу а кхоьссина, вада гӀерташ хилла, цигахь цхьа кхечу мопед тӀе а хиъна. Цхьа Делан къинхетам мел, кхеран Ӏедало хьалаьцна, Ӏедало чӀогӀа дика болх бина, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, кхеран Ӏедал тӀахъяьлла хьаьвзина. Кхеран Ӏедал дукха масийтта комисси ю шаьш бахара, эца агӀор кхоьллина, эца Зелим вер хьокъехь. ЧӀогӀа Ӏедал тӀаьхьадаьлла ду, серьёзно тӀаьхьадаьлла ду аьлла хета суна. Цара пхиъ-ялх сурт гайтира суна, царна юкъахь цхьаъ хьалха цу юкъана хилла хир ву, цхьа дика хазахеттарг суна ду, и нохчий хилла вайна ца лаьа, нохчийчун бат яцара эца юкъахь цхьа а. Иштта кхеран Ӏедал цу тӀехь дика болх беш ду, цара дагӀертош дерг хӀун ду, хьан цара мостагӀа лаьцна Дала мукъалахь. И маша буй, и хьаьнца зӀе, хьаьнца хилла кхин и машанаш тӀехь дойла, цу тӀехь чӀогӀа болх беш бу уьш, Дала мукъалахь, уьш тӀаьхьакхуьур бу аьлла хета тхуна. Берлинерчу Оьрсийчоьнан векалтна хьалха баьхкира Германехь беха нохчийн мухӀажарш. Мила ву Хангашвили Зелимхел тӀаьхьа вен кхачийнарг? Стенца буьту юьстах маьрша баха даймахкара бевдда нохчий? Цаьрга хӀун де боху Кремло? Иштта дара гуламхоша шаьш векалте чуеллачу резолюцехь хоьттург, бохург. Хангашвили Зелимхан йиша Зайнап еанера гуламе. Цунна хетарехь, Оьрсийчоьнан къайлаха ницкъаш бу цуьнан ваша вийнарш. ДӀа ца хоьцуш, нана чӀогӀа йоьлхуш, и хӀума леладира цуьнца, и ца вахийта гӀерташ. Воккхах ваьгга тӀам тӀехь ваьр тхан. Юха Зелимха ваьр Грузия цхьаьна дӀадахана. Да цамгуш ваьр, и нанас доьхур бакъале, хотя бы хӀара цамгуш хьайн да а витина, муха воьду хьо, цӀена хьаялийна зуда я жима бер дан. Ну, какое-то время ца воьдуш Ӏийра, и цуьнан хала ца хеттеш. Потом уже цӀера цхьацца и бойуш чуьра бераш ей, и хьийзабеш ей, и хӀума хьахазанчул тӀаьхьа. Со бухахь а йолуш тхан нанан гора дӀа а хӀоьттина. Воьлхара и: «Мам, иштта, иштта цигахь иштта хилла. Если хьайна гӀо дан цхьаъ тӀевеача, хазахетар дарий хьуна?» Дара шена. И цуьнгара пурма а декхар вахара-кх и. Цуьнан цхьа а мостагӀа, цхьа а таг ваьцара цуьнца конфликт хӀума йолуш а. Даима хӀокху массайтта шарна тхо кхоьруш берш иш бара. Даим гоьнахь хьожуш, и шена ца бевзачаьрга йист ца хуьлуш, даже бевзачаьрга цхьа дуккха и отношенеш, и хӀума ца хилийта гӀерташ. Шена могуг дора цо. Вторник, пятница цуьнан и хӀума хилла, вторник цхьаьна Ӏийнера тхуьйши эца цхьа кафе хьалха. Цу кӀантана сагатдеш, цуьнан кехаташ чу а даьлла, и цуьнан ответ ца догӀуш, школе дӀавахар хилла цуьнан. И дӀавоьдуш цхьа ца ваха лууш, цхьа хӀума хийтара шена, чӀогӀа сагатдо ша цуьнан. и хье ца деш, цуьнан и хӀума чекхдаккха деза ша бохуш. Дукха хан ю Германерчу нохчашца ийна тӀекӀарлонехь меттигера немцо Эккехард Маас веха. Германин кавказхойн юкъараллин цӀа ю иза коьртехь волчу юкъараллин цӀе. Кхузахь дина зулам шен даймахкахь ца хилийта гӀиртинера иза даима а. Амма аьтто ца баьлла, ша баккъал везаш, лоруш хилла Зеламха зуламах хьалхаваккха. Знаете, вот это, конечно, очень важно. Это доказание, что действительно этот убийца был агентом ГРУ, что он приехал из Москвы, что ему дали паспорт в этом же Министерство внутренних дел, где всегда этим агентам дадут паспорта, они всё это узнали. Это же очень хорошее доказание, что этот убийца является агентом ГРУ. Это самое главное, потому что сейчас уже политика уже нуждена действовать. Уже они не могут уже, они же пока сказали: «Да, мы точно пока не знаем, может, за этим стоит Кадыров, может быть, за этим стоит мафия, может быть, он где-то был смешан, может быть, это частный месть». Мы же не можем что-нибудь исключить. А сейчас уже доказано, это политическое убийство, которое совершила Россия. Сейчас наше правительство, наш МИД должен действовать. Это мы сейчас ожидаем, и для них будет очень это сложно. Последние годы постоянно происходит. Если здесь слово «чеченец», это звучит сразу уже опасный человек, это террорист, исламист и так дальше. Но что это действительно неправда, но что это всё пропаганда, но это очень трудно с этим бороться. Но чеченцы здесь хотят хорошо устроиться, чтобы дети хорошее образование получили, что здесь учились, работали, хорошо жили, и многие живут хорошо. И они не видят это враг в западной цивилизации, это всё чушь. Это, такого нету, это даже нельзя представить. И я это подозреваю, что здесь работают русские агентуры, которые постоянно информируют наше ведомство об этих чеченцах, как будто они являются исламистами и так дальше. Сложная ситуация для немецкого правительства, потому что я считаю, что у нас очень хороший бундесканцлер Меркель. Я лично с ней знаком. И она тоже принимала санкции против России из-за оккупации Крыма, и это из-за Западной, это Украина и так дальше. Ну, что сейчас ещё можно принимать, я откровенно не знаю. Но они должны громко выразить свой протест. Это будет. Какие следствия ещё, не могу сказать. Знаешь, диктатура — это всегда трудно там быть это достойным человеком. Ты же хочешь жить. Ты не только хочешь жить, ты хочешь сладко жить, да? И так это родит любая диктатура вредных людей. И так это в Чечне. И остальные, которые хотят спасти свою душу, да, свою совесть, да, их преследуют, объявляют террористами, зажигают дома. У меня очень много такие жертвы. И это люди, которым я больше всего постараюсь помочь. Я могу примеры такие рассказывать, это просто время, наверное, нету, да, которые тоже подходят к этой тематике. Они же не только убивают Зелимхана здесь, в Германию, потому что он был командиром тогда во время войны, они тоже убивают это всех, которые не подчиняются власти этого Кадырова, да. Политик, аьлча, Оьрсийчуьрчу режимна цатара бахьана долуш вийна Хангашвили Зелимха боху дукха наха а, хьастача а. Амма цкъачунна ша аьллачунна кхин тӀетоха хӀума доцуш къахьоьгу зулам толлуш Германин полицино а, талламчаша а. Шеко яц немцойн хиллачо цецбаьхна хилар а, шайн пачхьалкхо зулам теллина даккхаре хьоьжуш Ӏаш хилар а. Ӏедало толлур ду хилларг. Цо шен цӀе йожор яц. Амма иза дац тоаме нохчашна. Цара сема-тергалла до хӀора дош, Хангашвили вер хьахош прессехь яздинарг. Царех цхьаберш Германин бахархой хилла бевлла. Цигара паспорташ долуш бу. ХӀоранна а лаьа пачхьалкхо талламца дов дерзадойла, зуламан мах хадо ма-беза хадабойла. Делахь а, цкъачунна болуш бен бац таллам.